Setiap hari aku kerja berangkat pagi untuk mencari nafkah hanya demi anak dan istri. Meski terkadang pulang sampai larut malam, mata sedikit mengantuk, badan terasa pegal-pegal dan pinggang pun terasa berat. Aku tetap bersyukur untuk menjalani semua itu. Memang melelahkan, tapi beginilah perjuangan seorang perintis yang hanya disponsori doa dari anak dan istri. Setiap hari aku kerja berangkat pagi untuk mencari nafkah hanya demi